Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya hormati para alim, para kiai, ustadz-ustadzah, bapak ibu, sedaya jamaah masjid At-Taqwa, wabil khusus panjenenganipun Ustadz Bapak Haji Adi Sucipto. Monggo kita seharusnya bersyukur wa tengarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqauli alhamdulillah, dan kanthi nglakoni sedaya perintah-perintahipun nebihi sedaya laranganipun Allah subhanahu wa ta'ala. Keranten saat punika kita tasih pinaringan pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, hidayah, inayahipun langkung nikmat iman, Islam, ihsan serta kesehatan sehingga kita sedaya saged nglampahi napa ingkang dados kewajiban kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Khususipun saat punika kita saged makempal wonten menika majelis dalam rangka pengaosan bersama Kitab Irsyadul Ibad dalam keadaan sehat walafiat tanpa suatu alangan apapun. Salawat salam moga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi qouli Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan selawat kula wau kita sedaya termasuk umatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingatipun syafaat besok yaumil qiyamah kanthi ridhonipun Allah subhanahu wa ta'ala. Para rawuh ingkang minulya, monggo pengaosan saat punika kita buka kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi keberadaan pengaosan saged istiqomah dipun pernah dening Allah subhanahu wa ta'ala kanthi ridhonipun Allah subhanahu wa ta'ala. ببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ثم إلى حضرات إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والمصنفين والمفسرين والمحدثين وجميع الملائكة المقربين خصوصا إلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر رضي الله عنه وإلى روح الشيخ أبي الحسن الشاذلي قطب المحققين خصوصا إلى أرواح مشايخنا ولوالدينا نخص خصوصا إلى روح مصنف هذا الكتاب الشيخ زين الدين المهرباري ووصول وفروعه ومشايخه وإلى جميع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها غفر الله ذنوبهم وجعل الجنة مثواهم. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. أخرج الشيخان عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Para rawuh ingkang winulya, pada kesempatan kali ini kita akan bersama-sama melanjutkan pembahasan kitab Irsyadul Ibad. Dalam hal ini terkait babul wudu, bab yang menjelaskan tentang tata cara wudu dan ruang lingkupnya. Akhraj asy-Shaykhani an Abi Hurairah qala. Asy-Shaykhani dalam hal ini inggih punika Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Kedua-duanya telah meriwayatkan hadis. Hadisnya sanadnya dari sahabat Abu Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, la yaqbalu Allahu sholata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah tidak akan menerima sholat di antara kamu sekalian jika dalam keadaan wudu, hatta yatawadda, sehingga dalam keadaan wudu. Maksudipun, ketika ada seseorang dalam dirinya masih melekat hadas, kentut misalnya, seseorang tersebut memaksakan diri untuk melaksanakan sholat, maka sholat yang dilaksanakan itu tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keranten salah setunggalipun syarat sah dan diterimanya wudu harus dalam keadaan suci dari hadas. Dalam hal ini adalah hadas kecil. Wong kentut memaksakan diri untuk sholat, tidak sah sholatnya dan tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada beberapa hal yang mengharuskan seseorang untuk berwudu apabila melaksanakan sholat. Yang pertama adalah maksudnya barang-barang, sesuatu benda ke dalam lubang. Lubang dalam hal ini misalnya adalah telinga, hidung, mulut. Contoh mulut misalnya, ngapunten nggih kula salah menjelaskan. Ingkang kula jelaskan nek wau niku perkara sing batalake poso kula klindungi. Ada beberapa hal yang mengharuskan seseorang itu harus melaksanakan wudu terlebih dahulu ketika mau melaksanakan sholat. Yang pertama adalah ketika orang tersebut dalam keadaan tidur, enten tiang wudu mau wudu, kemudian dia itu tertidur. Ketika menjalankan sholat, dia itu harus wudu terlebih dahulu, karena tidur itu termasuk salah satu perkara yang membatalkan wudu.
Yang kedua, misalnya bersentuhan kulit antara laki-laki dengan perempuan tanpa adanya penghalang dan bukan mahramnya. Ada seseorang yang punya wudu kemudian bersentuhan kulit dengan orang lain yang beda jenis yang bukan mahram, maka ketika orang ini melaksanakan sholat harus berwudu terlebih dahulu. Kemudian ada orang yang dalam keadaan sehat normal, tiba-tiba kemudian dia gila ya. Ketika dia mau sholat ya, orang ini yang gila harus sehat terlebih dahulu, hilang gilanya. Setelah hilang gilanya kemudian dia harus berwudu pun normal malih. Kemudian dia mau melaksanakan sholat diwajibkan untuk berwudu terlebih dahulu. Ini adalah contoh-contoh beberapa hal yang mengharuskan seseorang itu sholat dalam keadaan mempunyai wudu. Keranten hadisipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Gusti Allah itu tidak akan menerima sholat seseorang dalam keadaan hadas hatta tawaddu'a, sehingga dia itu berwudu terlebih dahulu. Wudu punika termasuk syariat agama Islam ingkang dipun turunaken Gusti Allah ketika malam Isra Mi'raj. Wudu dalam Al-Qur'an punika digandhengaken dengan sholat. Artinya antara sholat dengan wudu ini terkait, tidak boleh dipisah-pisah. Maksudnya jika wudunya tidak sah maka sholatnya tidak sah. Jika wudunya tidak sah maka sholatnya tidak sah. Oleh karena itu kewajiban kita, termasuk kewajiban yang harus kita laksanakan adalah harus mengetahui tata cara berwudu. Karena wudu merupakan syarat utama seseorang untuk menjalankan ibadah sholat agar sholatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Keranten malih sholat punika wonten sabdanipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, termasuk salah setunggalipun cagake agama. Artosipun menawi wonten tiyang punika boten salat, niku sama halnya dia merobohkan agama Islam. Nak kepingin agama Islam ini kokoh, kita harus melaksanakan sholat, karena sholat punika termasuk tiang daripada agama Islam. Dalam kondisi apapun tiang itu diwajibkan melaksanakan sholat. Seorang muslim diwajibkan melaksanakan sholat dalam kondisi apapun selama ten badane punika masih terdapat nyawa. Ketika masih bernyawa maka manusia ini wajib melaksanakan sholat. Maksud kula nggih harus Islam terlebih dahulu, iman dhateng Allah terlebih dahulu. Kalau sudah iman Islam piyambake berkewajiban melaksanakan sholat wajib. Loro wajib sholat, bepergian jauh wajib sholat, dalam keadaan lapang wajib sholat, dalam keadaan sulit wajib sholat. Orang iso ngopo-ngopo, tidak bisa bergerak sama sekali, wajib sholat selama masih ada nyawa di dalam tubuhnya. Wa Abu Syaikhi an Ibnu Mas'udin umira bi 'abdin min ibadillahi ta'ala yudrabu fi qabrihi mi'ata jaldatin falam yazal yas'al wa yad'u hatta sharat jaldatan wahidatan
famtal'a qabrahu alaihi naron. Abu Syekh meriwayatkan hadis dari Ibnu Mas'ud, wonten seseorang punika salah setunggal makhlukipun Allah Subhanahu wa taala sedo ten kuburan piyambake punika diseksa dening Allah, dikeprok, dipukul dening Allah sebanyak 100 jilidan. Diseksa Gusti Allah kanthi dikeprok, dipukul, dicambuk, larane kaya apa niki siksa nggih. Siksa niku ampun dipun padhaaken larane wonten donya, luwih sakit malih daripada sakite wonten donya. Keprokane siksane Gusti Allah pun kau langkung berat daripada keprokan wonten donya. Wonten tiyang niki disiksa Gusti Allah, masuk ke dalam kuburan itu, kemudian disiksa Gusti Allah sebanyak 100 cambukan atau pukulan, sehingga si mayat ini tidak berhenti-henti memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah supaya Allah memberikan keringanan, memberikan dispensasi. Kemudian Allah memberikan dispensasi yang semula 100 cambukan menjadi 1 cambukan, tapi 1 cambukan ini sakit sekali. Ketika diberi keringanan 1 cambukan, dicambuk jebret, kemudian kondisi kuburannya itu dipenuhi dengan api. Ini kita masuk sekso kuburan ini punika isine api yang menyala-nyala, seisi kuburan dipenuhi dengan api yang menyala-nyala. Nah kemudian falamma irtafa'anhu, ketika apinya itu sudah hilang, orang yang disiksa Gusti Allah di sini memberanikan diri bertanya kepada malaikat, malaikat, aku tak takon, kenapa awakmu nyiksa aku? Alama qala innaka sholaita sholatan bi ghairi tahurin. Ngerti ya, kenapa awakmu disiksa Gusti Allah? Sampeyan iki ada 2 kesalahan. Yang pertama, nalikane awakmu urip, ketika menjalankan sholat, ada salah satu sholat yang engkau kerjakan tidak dalam keadaan bersuci, tidak dalam keadaan berwudu. Tiang ini boten gadah wudu, wudune sampun batal, nglakoni sholat. Misalipun ngeten, kadang-kadang terjadi toh sholat berjamaah, sholat Jumatan, itu kan tiang kuatah posisi ini tengah ngajeng kentut tut misalipun nggih kiyambake keranten isin nopo sanes-sanese memaksakan diri kemudian melaksanakan sholat berjamaah, sholat Jumatan niku. Lah kados mekaten punika besok punika disiksa Gusti Allah. Kados cerita wonten kitab punika saking Asy-Syaikh, saking Abu Syekh, saking sahabat Ibnu Mas'ud, disiksa Gusti Allah keranten piyambake punika memaksakan diri untuk melaksanakan sholat dalam keadaan tidak berwudu atau dalam keadaan tidak bersuci. Dan iki saged mawon kita kiyaske nalikane ngapunten nggih kita melakukan hubungan intim dengan istri atau suami kita, ampun langsung punika sholat subuh nggih, wudu rumiyin, bakda wudu kemudian mandi besar. Nah, bakda mandi besar tiange punika mboten usah wudu,
dengan catatan ketika adus besare punika boten nglakoni perkara sing batalake wudu. Sebaliknya, kalau yang bersangkutan ini mandinya melakukan perkara sing batalake wudu, kados contoh misalnya adus kemudian nyekel-nyekel barang sing ndadekake batale wudu. Contoh nyekel kemaluan iki batalake wudu nggih. Nyekel kemaluan iki batalake wudu. Nah, aduse kok nyekel-nyekel kemaluan mangke sak badanipun mandi ketika mau melaksanakan sholat wajib wudu terlebih dahulu. Paham ya? Kecuali nalikane adus punika mboten nglakoni perkara sing batalake wudu, kiyambake punika setelah mandi boleh langsung sholat atau boleh memegang Al-Qur'anul Karim, tidak apa-apa ya. Ini lah kok dipeksa misalnya kiyambake punika wis nyekel atau melakukan perkara sing batalake wudu kemudian sholat besok niki lho kados cerita wonten kitab punika disiksa Gusti Allah ingkang nomor kali kesalahan dari tiyang ingkang dipun siksa Gusti Allah wa mararta bimadzlumin falam tansirhu. Ketika dia itu melihat fenomena pemandangan, menyaksikan ada orang yang terdolimi, dia diam 1000 bahasa, tidak mau menolong. Ya, artosipun ngeten nggih. Kalau kita ini melihat orang yang terdolimi dalam hal apapun, haknya dipalsu dan lain sebagainya, kita ini sebagai umat muslim diwajibkan untuk membantu. Paling tidak misalnya kita tidak berani melakukan gerakan secara fisik ya, maka setidaknya kita ini membantu dalam wujud berdoa, memintakan, memohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tiang terdolimi niku diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tiang sing dolimi mugi-mugi dipun paringi kesadaran dening Allah Subhanahu wa taala, minimal niku ampun ngantos dijarke mawon. Menawi kula ngejarke jenengan ngejarke ini kedosan, sehingga besok nalikane kita meninggal dunia punika mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala kados cerita wonten menika kitab. Nah niki mugi-mugi kita sedaya punika termasuk tiyang ingkang mempunyai perhatian terhadap kehidupan sosial. Wal Baihaqi lan ngetoke hadis sapa Imam Al Baihaqi an Salman saking sahabat Salman, idza tawaddu'a ing dalem nalikane wudu sapa al abdu kawula tahatat anhu dunubahu kama tahatta warahu hadhi syajarah. Imam Al-Baihaqi mengeluarkan hadisnya dari sahabat Salman. Hadis niki membicarakan tentang faedah wudu. Wudu punika mempunyai faedah. Yang pertama adalah wudu punika mengandung makna manfaat bagi pelakunya. Yang pertama, dapat menjadikan tubuh kita bersih, dapat menjadikan wajah kita, hal-hal yang kita basuh badan kita menjadi bersih dan sehat. Keranten banyak sekali pakar-pakar yang melakukan penelitian terhadap manfaat wudu bagi kesehatan. Pokoknya intinya
secara medis ahli kesehatan itu sepakat bahwa ketika orang melaksanakan wudhu itu nanti membuat badannya sehat. Selanjutnya wudhu punika saged menghapus dosa-dosa yang pernah dilakukan oleh manusia. Kados dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza tawaddaa al-abdu ila akhirih." Nalikane ada manusia muslim ingkang berwudu, maka dosa-dosanya itu akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Gambarnya seperti apa? Gambarannya seperti rontoknya daun-daun pepohonan. Kita bisa menyaksikan ya, kalau musim penghujan itu atau musim apa? Musim-musim panas. Itu kan sebagian daun-daun kan rontok. Nah, dosa-dosa yang dihapus oleh wudhu itu gambarnya seperti rontoknya daun. Sakit gambar lagi. Tetapi perlu kita ketahui secara bersama bahwa dosa-dosa yang dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala, barokah dari wudhu itu hanya terbatas dosa-dosa kecil mawon. Dosa-dosa besar mboten. Niki dosa-dosa sing setunggal dosa cilik, nomor kalih dosa sing kaitane kalih hakullah. Paham ya? Hakullah, hak Gusti Allah. Secara otomatis dihapus di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Lah nek dosa-dosa sing kaitane kalih hakul adami, syarat utama jika dosanya ingin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, syaratnya itu adalah harus meminta maaf kepada yang bersangkutan. Mbak, Ibu, Mbah, Mas, ngapunten nggih. Kula nyuwun ngapunten nek wingi kula maido panjenengan. Kula menghina panjenengan, ngelek-ngelek panjenengan. Nah, karena napa niku hubungan kali hakul adami. Utawa misalnya kita nyolong, misalnya mencuri barang si A, nah ini hakul adami termasuk, maka kita ini harus mengembalikan. Setelah mengembalikan, kita meminta maaf, kemudian baru Allah memberikan pengampunan kepada kita semuanya. Niki wudhu luar biasa, niki wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muslimun an Abi Hurairah, idza tawaddaa al-abdu al-muslimu awil mu'minu faghsala wajhahu kharaja min wajhi kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainihi ma'al ma'i. Hadis niki juga membicarakan tentang faidah berwudu. Apabila ada seorang muslim yang atau orang mukmin berwudu, anggota-anggota tubuh yang kita basuh ketika kita berwudu, dalam hal ini yang pertama misalnya membasuh wajah ya, membasuh wajah punika bahasane dalam hal berwudu punika boten mengusap, harus membasuh. Ada perbedaan dalam hal wudu antara mengusap dengan membasuh. Kalau membasuh, airnya itu harus mengalir, air harus mengalir ya. Kalau mengusap seperti mengusap sebagian kepala gitu, nah, mengusap rambut misalnya niki, niku boten usah airnya mengalir, boten napa-napa. Toyo misalnya mundut ten asto dingetenake, niki pun cekap nggih. Kalau membasuh niki airnya harus mengalir, ngambil toyo yang banyak, airnya banyak kita ambil ya, telapak tangan begini. Nah, ini harus mengalir airnya, harus mengalir. Nah,
ini bedanya antara mengusap dengan membasuh. Makanya ketika kita membasuh wajah, airnya itu harus mengalir. Faedahnya kita membasuh wajah itu dosa-dosa yang diakibatkan, yang disebabkan oleh mata itu akan rontok semuanya, hilang semuanya. Misalnya jalan-jalan nggih ngapunten wonten tiang sing rada ganteng gitu, kemudian kita di dalam hati kita berkata yang tidak, misalnya nggih, wah saya ganteng ini loh, misalnya simpatinya akhirnya muncul, padahal kita ini bersama suami atau istri kita. Nah ini kan dosa nggih, dengan syahwat. Wah ya Allah Gusti misalnya nggih, nah ini dosa. Ngerti barang-barang sing diharamake Gusti Allah kanggo ngilang niku salah setunggal ingkang dipun sukani petunjuk saking agama inggih punika kanthi lakoni wudu. Dan wudu niku secara psikis punika memberikan efek yang baik yang luar biasa. Contohipun saged menjadikan orang itu tenang niku wudu. Nggih. Yang kedua, kalau kita marah, ada orang yang marah-marah, emosinya lagi memuncak, untuk mereda, maka caranya adalah disuruh untuk berwudu, karena wudu itu bisa mereda amarah. Amarah itu dari setan. Lah, wudu niki air ini bisa mengalahkan api. Niki wonten hadisipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini salah satu tombol nih, ono wong marah-marah kon wudu. Bapak atau ibu, ayah ibu kok marah-marah, silakan wudu terlebih dahulu. Maka ini akan bisa menjadikan tenang keadaan pun secara psikis. Niki wudu. Ingkang nomor kali nalikane seseorang membasuh kedua tangan, maka dosa-dosa yang dilakukan oleh kedua tangan ini hilang, ya, hilang seketika berkat berkahnya wudu. Para rawuh ingkang minulya, kesunatanipun kita menawi sampun agadai wudu, kesunatanipun punika dipun sunataken wudu malih. Contonipun misalipun wonten tiang ini sampun gadah wudu, ajeng salat, ajeng maca Quran, ajeng tindakan misalnya kiyambake punika dipun sunataken wudu malih. Namine istilahnya tajdidul wudu, memperbarui wudu, ngajar-ngajarake wudu. Niate pundi? Niate niku boten ngeten, nawaitul wudu'a li rafil hadasil asghari fardhu salah, boten niku. Niate punika nawaitu tajdidal wudu lillahi ta'ala. Niate pun kados mengaten nggih. Nek iso Arab niat ingsun ngajar-ngajarake wudu krana Gusti Allah. Nah, niki make asal ganjaran. Nah, niki termasuk rahasiane mari. Menawi awak dhewe niki kepengin slamet dalam perjalanan, ajeng kisah kantor, silaturahim ke rumah saudara, ke rumah teman, usahakan dalam keadaan wudu. Insya Allah nanti kalau ada apa-apa selamat. Nggih. Namanya orang di jalan kan banyak kendala nggih. Ya terkadang ngantuk saged menyebabkan kecelakaan. Lah niki dijogo dening malaikat, dijogo Allah Subhanahu wa taala. Niki tajdidul wudu. Selanjutipun sehingga dosa-dosa kecil yang kita lakukan punika habis, ya, terhapus semuanya
berkat kita melaksanakan wudu. Pramila saking arah punika monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita diparingi anugerah saged selalu dalam keadaan suci badan kita. Iki abot iki. Luwih-luwih langkung-langkung dalam keadaan dingin malam-malam punika. Nggih niku abot sekali. Angger batal wudu, batal wudu, batal wudu. Tapi mangkih punika nak sampun ngraosaken ecane anggadhahi wudu jenengan mangkih gelo nak boten wudu. Saestu. Gelo nak boten wudu. Ya, malaikat ini akan mendekat kepada kita, melindungi kita karena posisi kita ini dalam keadaan wudu. Ya. Mugi-mugi kita sedaya punika menawi pejah dalam keadaan berwudu, dalam keadaan suci. Wa Abu Dawud an Ibnu Umar man tawaddo'a ala tuhrin kutiba lahu asyru hasanatin. Saking sahabat Abu Dawud, saking Imam Abu Dawud, saking sahabat Ibnu Umar, sinten kemawon barang siapa yang sudah dalam keadaan suci tetapi berwudu kembali, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan catatan berupa 10 kebaikan. Luar biasa niki termasuk salah satu galipun keistimewaanipun Allah Subhanahu, keistimewaanipun umatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun paringaken keistimewaan saking Allah ingkang dipun paringaken dhateng umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki mboten sembarang nggih. Kedah kita bersyukur ya. Bersyukur menawi kita niku dipun paringi sesuatu hal yang jarang diberikan kepada mayoritas umat manusia. Kados tajdidul wudu punika mboten sembarang tiyang kita dipun syukuri malih umpami kita dipun paringi keistimewaan Gusti Allah sakluhuhan saged ngerampungake minimal 1 juz dari Al-Qur'an. Iki nggih termasuk fadl anugerah dari Gusti Allah ingkang merasakan punika hati. Paham ya? Wonten tiyang dipun paring keistimewaan Gusti Allah punika seneng karo ilmu. Iki mboten sembarang tiyang. Nggih, mboten sembarang tiyang niki. Lah pramila saking arah punika agar kenikmatan kita punika semakin bertambah dan barokah, ampun ngantos kita merupakan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bersyukur, lihatlah siapa yang memberi. Jangan melihat barang yang dikasihkan kepada kita. Menawi saged ngoten, maka kita akan selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya punika saged nyukuri napa ingkang dados nikmatipun Allah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mekaten yang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaat lan barokahipun. Kawula tutup kanthi wacan suratul Fatihah, mugi-mugi barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Monggo mbok menawi wonten ingkang bertanya silakan. Ibu-ibu, bapak-bapak, silakan monggo. Oh, iya.
tajdidul wudu niku syaratipun tiyange punika tasih anggadhahi wudu. Ya. Niatipun punika nawaitu tajdidal wudu'i lillahi ta'ala atau sunnatal lillahi ta'ala. Niat ingsun nganyarake wudu krana Gusti Allah. Niate niku mboten nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhul lillahi ta'ala. Mboten niku keranten yang bersangkutan punika tasih dalam keadaan suci, maka niate tajdidal untuk bukan ngilangi hadas. Ngoten Bapak. Nggih. Menawi mboten saged Arab, kali Jawa nggih saged. Kali bahasa Indonesia nggih saged. Niat punika tidak harus menggunakan bahasa Arab. Bahasa apapun boleh. Jawa nggih angsal. Niat apapun itu. Niat misalipun poso Ramadan, bahasa Jawa nggih saged. Nawaitu shauma ghadin an ada fardhi syahri ramadhani hadis sanati imanan wa ihtisaban lillahi ta'ala. Natingsun poso sedina saesuk anekani fardune sasi Ramadan iki taun krana Allahu Ta'ala. Niku kanggo Jawa monggo, bahasa Inggris pun monggo, sing penting niat. Lah niat punika tempatipun wonten manah? Nggih. Mboten ten lesan, tapi ten manah? Lesan ucap ten lesan punika hukumipun sunat. Nggih, untuk membantu hati kita agar mudah mengeluarkan niat. Makanya menawi niat poso Ramadan, niat salat, niat wudu niku kedah wonten mana? Nggih. Kedah wonten mana? Lho Pak, menawi trawih niku Pak, kok sarang-sarang kanggo mengingatkan agar kita itu tidak lupa melafalkan niat. Untuk apa? Untuk mengingatkan kepada jamaah. Ayo niat. Nah niku niate punika wonten mana? Wonten. Monggo sanese malih. Sampun nggih, nek mboten wonten Ibu, Bapak, ya, menawi boten wonten, ya mugi-mugi napa ingkang kita bahas saat punika leres dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, ingkang dadosaken kita semakin takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala, boten ilmu ingkang dadosaken kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boten kula. Putune nggo